Kulit pi baru angadai RJ Sapi na super hits kena play point Sunn FM. Deminta kesengi ngawan hang ni haka Shillong Nohwet. Kumsi benta begini rakhi ya ka World Environment Day. Ho ni wanra Sapi ya kani ka show ka bekerteng Jyrmi Bun Tlang. Deminta kesengi parlok begini rakhi ya kata ka World Environment Day. Mo tang ban rakhi hendai kum ka jingpen ken mawengi bangi de ban penek pensa. Ya kini ki dakishin ya kani ka nong muna ba ulong swa man swa labu na ka benta jengi. Deminta kesengi na let sa kani ka Shillong Nohwet ni na let pet ya kata ka Jyrmi mo ya taki jingking jeri ka living root bridge ka badai ru ka way na ki daw bakari khasi jungi kala pau nam ha keleng satla ka perthai te ali mintangi na rong sa kani ka jaka ngi na litpet ya ka jing itenat jong kini ki jingking jeri. Well, here we are, guys, the world famous living root bridge here at Nohwet. Can you just imagine the engineering feat and ingenuity that they had to come up with to be able to weave all of the roots together to construct a 30-meter bridge? Yes, it can withstand throughout all the 4 seasons, hence why we're calling this the Jyrmi Bun Tlang, meaning it can withstand and thrive through all the 4 seasons. And what's more, this bridge was constructed back in the year 1840. Yes, almost 2 centuries ago, and it is still standing here today. Pedeng kilau beniap pene kiranap lung ngasan ngaplung ngajerting mon hakisau samoy klemjing perwa lagi tenat ngapriang kadiang kamon lashit karang nedum senya lather uslap nesho opria nang juat satar kithit kijau Jyrmi Bun Tlang hapedeng riklau kameram o kabsa kabetia ai bun ai thiang klemjing sange seilung suthit dajing ipien yupat satlak ngapen gende sakat nupor ngan im ngan sa lingkor bakhya ngakit ngaba kasyong hapi banri sumar ngan im syong pra ngan ki ngan ksar Piwan sa kani ka jaka tu na penkut ni na pensubang ni na nyokor ni na khenkor ya kani ka nong muna ba u long sa man swa ulabu las na kirpang na kabenta jung ni baro ya sa sisin ka jing kulay piwe ki balaya don dengkat lang bat ni na do mene hadu kani ka klip mat ka baminta ku de shibun ero ki baro ki balaya sama ay jing mudlam mangina penwando ya kata ka jing wa bat kunjuru ya katu ka poetry ka bamene ya nakaliang jonga a very happy World Environment Day ki baro super hits connect play points at Red FM. It's rock. Hasilenter kisau ayam Pieng skem klemjing bukho Huslap eryong pisha kernyom Pim ki pim swai pim shim tlorno Daki tenat pi sothit Pijer ting lait lut Hap deng lau ba lau san Bakar soi ki wa lut Jyrmi Bun Tlang Pida yang skem triang Jyrmi Bun Tlang Pateng kanam kan sa priang tang jing i tenat pi kring pip sa pip dia yukup shiliang da jing champang kiriu hendai lapin wandur du thietin rai Bandup yai ne pateng ben riu ban krau ka kerteng ka shong
Haki long dien mandin Ya nuk saban yai pteng Jyrmi Bun Tlang Pida yang skem triang Jyrmi Bun Tlang Pateng kanam kan sapriang Satlak perthei pilong kapdeng Kat no men sim kas ngau sarong Jing taung play ka ba gerbang Jyrmi bakrau Jyrmi Bun Tlang Jyrmi Bun Tlang Pida yang skem triang Jyrmi Bun Tlang Pateng kanam kan sapriang Jyrmi Bun Tlang Pida yang skem triang Jyrmi Bun Tlang Pateng kanam kan sapriang So guys, with that we have come to the end of today's special program, that is Jyrmi Bun Tlang. Certainly hope you have enjoyed the beautiful view of the Living Root Bridge as well as that song and also that poem. So let it remind each and every one of us that we need to conserve and also to protect nature, because if we protect nature, nature will in turn provide for each and every one. Remember to stay green and also to stay clean. Guys, once again, a very, very happy World Environment Day. Super Hits 93.5 Red FM, it's rocking.